Ta łopata już nie będzie Ci potrzebna. Poznaj mini koparkę gąsienicową Case. Twojego nowego i niezawodnego przyjaciela na placu budowy. Zapomnij o męczących wykopach ręcznych i oszczędzaj siły i czas. Ta maszyna to kompaktowe wymiary, idealne do pracy w ciasnych przestrzeniach, niezawodna moc i precyzja, które ułatwiają każdą robotę oraz ekonomia pracy, mniejsze zużycie paliwa i krótszy czas realizacji zadań. Nie trać czasu na ręczne kopanie. Przejdź na wyższy poziom z mini koparką Case. Daj sobie wygodę, efektywność i jakość, na którą zasługujesz. Bo łopata to już przeżytek.